Sacré Ferdinand, qu'il m'appelle, et il m'envoie de ses tapes. C'est terrible, sa main, encore bien plus dure que la mienne, vraiment que de l'os. J'en crierais de ses baffes. Je moufte pas. Il veut lever son verre en l'honneur. To the young couple, hip, hip. Il convie la salle, ils sont mûrs pour ça. Hip, hip, hurrah! Qu'ils répondent tous. Ils rebaffrent de plus belle. C'est un grand bruit de mangeoires partout. Oh, mais notre arsouille change de mine, je veux dire de lueur. Il jette plus rien. Oh, une question. Il se frappe le crâne. L'os résonne, une cloche. Et votre tronc, il est au courant? Voilà ce qui l'inquiète tout d'un coup. D'où qu'il le connaît d'abord, l'oncle. Il l'a jamais vu. Elle s'en fait pas, la môme. Elle joue, elle lance des mie de pain à la ronde. Elle a plus du tout de retenue. C'est le vin, la grisette. Uncle, he don't care. Il s'en fiche pas mal. Et elle se reverse du mousseux. Elle se sert toute seule. Il vous faudra beaucoup de sterling. Et il revient là-dessus, ça le travaille. Hordes of money, hordes of money. Il grince ça si aigre encore, si aigre pointu que tout le service s'interrompt. Je tremble pour vous, qu'il glapit. Je tremble pour vous deux. Et le voilà qui clinque, crie, se choque comme jamais, encore si fort, de toute sa carcasse. C'est un vacarme, comme 100 bâtons qu'on secourait ensemble dans une boîte. C'est drôle en même temps. Il y a des gens autour qui rigolent. Je vous vois mal partis, mes enfants. Il gémit encore pour nous. Les gens gémissent avec lui. Ils imitent ses pleurnicheries aigres. Il pousse des soupirs. Il soupire. C'est loin, le Pacifique. C'est loin. C'est exorbitant. Au moins 500 livres, mes mignons. Le bateau, les bateaux, la soupe. Ah, par exemple, il déconne. Je permettrai pas ça. Je le coupe. C'est moins cher que le Tibet, voyons. Faudrait pas qu'il me bluffe. J'ai les chiffres en poche. Le Tibet, qu'est-ce que j'ai déclenché là? Ah, il sursaute, cette clameur. Le Tibet, qu'il piaille. Le Tibet, écoutez-moi ça. Il prend de tout, gigote, trémousse, tous ses joints craquent, sa tête brinque-balle. Il fait ressort d'1 mètre à chaque cri. C'est atroce de voir comme il souffre. Ah, qu'est-ce que j'ai dit, moi, le Tibet? Et puis quand même, il m'attaque, il me pince, il me malmène. Il me trouve impayable, trop cocasse. Il veut qu'on hurle ensemble, et fort, qu'on révolutionne l'assistance. Quel batifoleur! Il m'envoie des tapes dans les cuisses à me briser les os. C'est pire que des massues ses mains. Je pourrais plus me lever comme il me cogne. Je me tire par les bras, je change de chaise. Ah, ça le fait encore bien plus rire. C'est abject la façon qu'il fouette à trémousser, pirouetter. C'est effrayant ce qu'il empeste. Il m'envoie une grande claque dans le dos, de pure rigolade. Je me tâte pas. J'y renvoie une baigne. Il relève le bras pour me frapper. Ça y écarte le trou sous sa manche, le creux, la viande, les bouts pourris. Il est tout effiloché dedans. Là, on peut bien voir. Et les côtes. Je vais te chatouiller, que j'y fais, pourriture. Je vais te dresser charogne. Je m'en fous des scandales, tu m'entends? Ah, je suis en colère. C'est de son odeur, je crois surtout, et que les autres ne sentent rien. Fumier, pourriture, je l'attaque. Enlève les dons, tes guenilles, cabotin, orture, qu'il voit d'où tu sors. Je suis pas une fillette, moi, merdeux. Comme ça que j'y cause. Tibet, que je lui répète, Tibet, parfaitement. Je veux qu'il sache. Ça vous chiffonne, hein, trou de trou, peau de peau. Et puis je le regarde fixe dans les yeux, je le toise en plein dans les orbites. Je vais voir s'il rebiffe. Ah, il chevrotte une seconde, et c'est pas ce qu'arrive. Il s'attendait pas à l'attaque, mais il se rebecte vite, chure de tombe. À tue-tête qu'il chante. Allez donc. Et le soleil par les trous du toit descendait chez nous, en passant faisait à tous risette, risette, risette. C'est un couplet du Second Empire.
Il me le souffle ça à l'oreille. Encore un couplet, et puis deux. Et puis il retourne à son dada. Toujours notre voyage, notre sacré voyage. Ah, sale turlupine. Les yeux de la tête, Ferdinand, les véritables yeux de la tête. Voilà ce que ça revient. Il est formel. As-tu 500 livres, Ferdinand? Ah, toi, petit bougre. J'ai rien à répondre. Il me prend au dépourvu. Alors vous pourrez pas partir. Rien de plus cher que les bateaux. Et la vaisselle, donc, et le ménage. Faut de la vaisselle aux antipodes. Un bateau pour aller sur l'eau. Va, petit mousse, le vent te pousse. Voix et rail, déraille, crie, c'est épouvantable d'écouter. Et il veut que tout le monde l'accompagne. Il dirige avec une fourchette. Un berceau, un bateau pour aller sur l'eau. Ah, quelle linotte, il se frappe le crâne. Encore il va changer d'idée. Non, c'est un oubli. Quelle étourderie, mes amours. Mais le berceau, c'est la vie. Et le voilà en romance, attendri à présent, nourrice. Fais dodo, câlin, mon petit frère. Un grand coup de mousseux là-dessus. T'auras du lolo. C'est l'astuce. Ah, qu'il est plaisant, Gugus, j'tire. Il cocotte aux anges, c'est un plaisir comme je gêne plus. Et qu'il en a encore d'autres, des drôles, une révélation. Mais j'ai un berceau, moi, friponne, à Virginie qu'il s'adresse. Berceau, berceau, qui lui zozote, et il n'arrête plus. Berceau. Le voilà exultant, en transe. L'idée du berceau. Je sais que ça cesse. Il infecte trop quand il se tortille. Assez, assez, que je lui commande, je cherche une raison. Vous allez vous faire du mal. Ah, du mal, du mal, écoutez-moi-le. Il me montre du doigt l'assistance. Ce toupet, messieurs, dames, ce toupet. Je n'ai plus qu'à rentrer mon discours. La petite, elle, est bien consolée. Elle se verse des fraises à la crème, et puis du sucre tant et plus. Il lui arrose tout au champagne. C'est de la salade enivrante, qu'elle est déjà bien pompette. C'est la bamboula, la camine terrible. Elle veut du raisin à présent. Il faut qu'on en trouve. Il se lève, il traverse toute la salle de son pas aux tomates. Les gens rient de le voir marcher. C'est un numéro fameux qu'il imite le Buster Keaton, le clown inquiétant à l'époque. Il revient se rasseoir, il est fier. La môme bafouille, elle n'arrête plus. « What is ménage ?» qu'elle lui demande. Le mot qu'il a dit tout à l'heure, elle n'a pas compris ménage. Ménage, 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 what is it? Ménage, mais voyons, sweet home, darling, dearie Virginie. Ah, que c'est plaisant, l'à propos. Il lui épluche ses raisins, c'est le grand copinage. Ils sont aussi gamins l'un que l'autre. C'est le flirt au champagne. Il rit en duo, lui dans l'aigre secoué fêlé, elle dans le rogoli. Elle frétille sur son petit croupion, de joie, de folle espièglerie. J'ai l'air fin, il branle, chocotte de tout le squelette, il n'arrête pas de rire de ses propres sottises. Je suis encore plus con, imbécile, moi qui reste là, blette, ronchonneur. Je devrais peut-être frétiller de même, me montrer lubrique spirituel, envoyer des vannes. Mais il me la coupe, il se dresse tout brusque, il lève son verre à notre santé. Ça va être un toast. En même temps, il envoie des lueurs tout le tour de sa tête, comme des lucioles de lumière. « Passez la monnaie !» qu'il s'écrie. « Money, money for the kids !»« La monnaie pour les amoureux !» Mais c'était qu'une attrape, une niche. Il est plein d'argent. Il me souffle. « Money !» dit mon pote tant et plus. Ils savent pas ce que c'est là autour. Ni que des cloches. Il les époussette du geste. C'est des rien du tout. Et qu'il se remet à gigoter. Il fait frétiller toute la table tellement il s'exalte. Il s'amuse que c'est une folie. La môme pas en reste. « Fraise, Ferdinand, fraise !» qu'elle m'offre.
Elle sait pas ce qu'elle cause. Hop, c'est fini, changement d'idée. Il veut plus rester une seconde, on se sauve et tout de suite. Bill, Bill, qui l'ordonne. La foire est sur le pont. Moi, j'avais presque rien touché. J'avais trop l'odeur plein la bouche. La petite qui avait fait les honneurs, je regarde la note. Elle est énorme. Il se plonge dans le fond de ses guenilles à deux bras, comme ça, plein son ventre, à même. Il en sort toute une liasse de livres, là, du creux, du fond, des sterling. Il replonge, il refarfouille, des paquets de dollars à présent, à pleine poignée. Il jette tout ça sur la table. « Je suis plein, » qu'il glapit. « Je suis plein. Je suis gras, mes enfants. J'ai pas l'air. » Il remplit 2 assiettes avec des sterling, des billets en vrac et des banques de France. C'est tout humide, gras, visqueux. Et maintenant, de l'or, qu'il annonce. Ça fait retourner toutes les têtes. Il bluffe tout le monde, c'est exact. Faut voir ce prestige, comme il s'illumine dans les cheveux, enfin, de ces espèces de crins. Ça foisonne là-dedans, ça grouille, c'est des asticots de lumière, c'est sa phosphorescence pourrie. Il m'interloque, moi, j'avoue, des poignées d'or qu'il s'extirpe. Il se farfouille à fond, brutalement, plein encore une assiette, puis 2. C'est plus fort que de jouer au bouchon, ça fait des petits amants de louis d'or. Les loufias, c'est louche, ça c'est du prestidigitateur, du surnaturel de magie, et c'est pactole au pourboire, des vrais louis qui titubent, trébuchent, c'est sûrement quelque infâme trafic. Il peut se montrer généreux, d'où qu'il a fourraillé ce Klondike, tout de son pantalon, qu'il est malin, qu'il est ficelle. « You're more fun than a box of monkeys. » Vous êtes plus drôle qu'une cage de singes. Voilà ce qu'elle lui déclare, l'enfant. Ça, c'est du succès. S'il est en verve, s'il gigote, et que ça suffit pas encore, elle te louspille. Kss, kss. Faut qu'il se sorte encore des trésors, qu'il se farfouille à fond. Il s'enrage à se creuser comme ça, comme un klebs, comme un tréfonds d'arbre. Il ramène de tout, encore des espèces, des sterling, encore des pièces de 20 francs. Il balance tout ça au plafond. Et puis maintenant, un tour de force, il relève sa hideuse face en l'air. Il rattrape les louis d'or au vol. Il les gobe, puis il les retrouve dans ses culottes à 2 bras qu'il se fourrage là-dedans. Il montre qu'il est tout creux du corps. Il montre à tout le monde qu'il est à claire-voie. Ça, c'est un tour extraordinaire. La petite est ivre, elle se rend pas compte, elle est rouge, elle est cramoisie. C'est du beau travail. Elle se tient au plus mal. Ses jupes haut retroussées, elle montre toutes ses cuisses. Elle met les pieds sur la banquette. Ils sont effrénés tous les 2. Je vous appelle Polichinelle. Mr. Gullywog, if you please. Non, Lord Millepattes, je vous appelle. Voilà les taquineries qu'ils se font. Pluie d'or, et quel rire. Les gens rampent après les fortunes. Je les vois à 4 pattes qui picorent. Maintenant, c'est moi qu'on attaque. Je veux dire mes 2 impudents. Que je boude, que je suis impossible, voilà ce qu'ils me trouvent. Jaloux malhonnête. Lucat Ferdinand. J'ai pas bonne mine, c'est entendu, mais je vais pas me fendre tire-bouchonner pour des insanités pareilles, des billevesées de putrides escarpes, rescapées des fausses phénomènes. Ah, trognon d'ordure, en boule qu'il me met, en écœuré, j'en tournerai de l'œil de son odeur. Voilà ce que je pense de sa finesse, et je lutte. L'amour, mais sans rien. Vous sentez rien alors, fillette? Reniflez, bon Dieu! Ah, ce qu'elle peut me foutre en colère, cette dépravée mineure garce. Elle montre positif. Elle comprend rien aux allusions. Elle est saoule, c'est tout. Rabat-joie que je suis, rabat-joie. Voilà ce qu'il se répète. Qu'elle se l'envoie à leur charnier, qu'elle se le farcisse leur asticot, puisqu'elle en raffole. La femme, c'est qu'un vice, du biberon.